واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل كرب وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل كرب وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل كرب وبلاء مخرجا. واقبض بنا العقود وقصرا كل عدو تارك وجل وقف خبيث من سد شميل سني. يا حي يا قيوم يا قهار علي عظيم يا جبار يا ربي وفزنا إلى الممات بإبرام الزمان والآفات. واختم لنا يا ربي وصنا بالفوز بالجنان يا بر يا كريم يا وصول يا من لنا إحسانه ما مجهول. يا ربي واغفر للعبيد الجاني محمد الشهير بالسمان. يا ربي واغفر للعبيد الجاني محمد الشهير بالسمان. يا ربي واغفر للعبيد الجاني محمد الشهير بالسمان. ولمقد أشياخ وكل من أظلم وخير ربي قد انتظم بحق من ذكر على قدم. ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي هاشم أحمد والآل والأصحاب الأتباع كل الصحب لحماك. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصص بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكر أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية، وأصلي وأسلم على من سجى ملكه وعبد السوري وعلى آله وصحبه والتابعين في سبيل النور وبعد. عند ذكر الأولياء تنزل الرحمات. Bermula pada dibacakannya manakib aulia Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Kita pada malam hari ini membacakan manakibnya Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Semman Al-Madani atau yang lebih dikenal dengan Wali Semman atau Syekh Semman. Syekh Muhammad Semman Al-Madani, beliau ini adalah wali kutub di dalam negeri Madinah. Beliau Syekh Muhammad Semman Al-Madani ahli di bidang ilmu syariat, ilmu tarikat, ilmu hakikat, dan ilmu ma'rifat. Pangkat sidin adalah kutub. Dan Syekh Muhammad Semman Al-Madani ini, beliau itu lagi di dalam perut ibunya sudah dinyatakan menjadi wali. Yang dikisahkan ini sebabnya beliau diangkat menjadi wali nang masyhur. Karena bilanya sesuatu hal tu, bilanya kada sebabnya, kada mungkin terjadi. Nah, di dunia ini, karena dalam Al-Quran mengatakan, "Min kulli syai'in sababa." Dari tiap-tiap segala sesuatu pasti ada penyebabnya. Urang sugih karena rajin inya berusaha, nah itu. Urang pintar rajin inya menuntut ilmu, nah itu. Itu kan. Jadi urang yang artinya malas sebabnya inya kada mau belajar. Nah, itu urang yang bodoh deh. Nah, inya malas belajar. Nah, itu sama urang miskin jua inya malas berusaha, itu sebabnya. Nah, kada mungkin kada lepas itu, kada kawa. Nah, itu. Nah, itulah Syekh Muhammad Semman Al-Madani ini. Nah, Syekh Muhammad Semman Al-Madani beliau adalah manusia biasa jua. Cuma ada yang diistimewakan Allah. Nang urang lain tu kada kawa menuruti nang tabiat sidin. Syekh Muhammad Semman Al-Madani ini kalau menolong orang tu kada bepilih-pilih. Nah, daripada orang yang menuntut ilmu, segala orang yang fakir, segala orang yang miskin, segala orang yang alim, segala orang yang awam, dan segala orang yang khawas, dan segala orang yang terziarah kepada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang nang apapun jua. Nah, jadi bila itu tolongi sidin. Nah, itu adalah sifat daripada aulia Allah Ta'ala itu. Kalau memilih-milih kada mestinya membantu orang tu kada mesti memilih-milih. Dan pada ketika kecilnya Syekh Muhammad Semman Al-Madani itu memuliakan akan ibu bapanya. Nah, di sinilah kita nang banyak nang rancak kada tahu di sini. Nah, jadi ibu bapa itu doanya, nah, laksana seorang wali mendoakan tu 70 ikung walinya. Jadi kita tu banyak nang kada tahu nang kaitu nang ibu bapa kita dah. Nah, itu. Mumpung ibu bapak kita masih hidup, minta doakan. Itu bagi anak laki-laki. Kalau anak bebinian, itu lawan lakinya kalau sudah belaki. Nah, itu. Tetapi kalau sudah, nah, menikah, perempuan dan laki-laki itu mintuhanya itu adalah ibunya jua. Nah, jadi bila durhaka lawan mintuha, sama lawan durhaka lawan ibu bapak jua. Nah, itu jadi tanggung jawab seorang laki-laki ini terberat sedikit. Ibu bapaknya, mintuhanya, anak bininya. Nah, makanya kalau berbagi warisan, anak laki lu banyak, tanggung jawabnya banyak. Nah, itu kisahnya. Nah, yang gitu lah. Nah, itu kan kisah. Nah, itu. Tapi kalau nya secara adatnya beda sama aja binian lakian, nah, kada apa-apa tuh. Kan berasa hukum faraid gitu. Kenapa itu, Bang, tadi banyak nang diongkosi lakiannya? Nah, salah satunya inya durhaka lawan mertuhanya atau ibu bapanya atau lawan bininya, itu menjadikan inya kada berkah hidupnya. Nah, mendapat perasaannya, nah, itu. Nah, itu. Syekh Muhammad Seman Al-Madani, beliau memuliakan akan ibu bapanya. Jaka kada ibu bapa, kadada kita nang kacungkungan deh. Nah, jadi diganang kita bisi anak tuh, nah. Kita misalnya, nah, anak masih halus lagi, bemalaman kada guring nih gitu jua tuh ibu bapa kita. Nah, itu makanya manusia nih kawin beranak supaya melihat contoh di situ. Amsal, nah gitu jua orang tuha kita menggaduh kita. Nah, gitu. Makanya walaupun ilmunya setinggi langit, nah, setinggi langit kisahnya itulah, mengaji ke mana pun jua, tapi durhaka lawan ibu bapanya, kada bakalan diterima. Nah, hadis Nabi mengatakan, "Ridullah fi ridal walidain, sukhtallah fi sukhtil walidain." Nah, ujar Nabi, nah, ridho Allah Ta'ala itu terdapat pada keriduan ibu bapaknya. Sedangkan murka Allah pun terdapat pada kemurkaan kedua ibu bapaknya. Bila handak diridhoi Allah lawan ibu bapak, jauh kah apa kah? Nah, itu dihalangi kah barang ya Allah. Ini nyaman ini beteleponan aja lagi, kenapa? Biar kada memberi duit, asal menyenangkan sidin. Nah, misalnya kada tapi berduit deh. Nah, itu inya kada marga duit jua nang menyenangkan ibu bapak tuh. Biar duitnya, "Mak, ulun mengirimi duit, bah, kirimi transfer." Kada pernah mencungul orangnya. Nah, itu sampai orang tuha garing pun jua itu ngarannya durhaka lawan orang tuha. Aku sudah mengirimi duit ya, karena ada bini sanak banyak nih. Nah, itu ikam aja lagi mengurusinya, durhaka inya nang itu tadi tuh. Nah, itu hati-hati, durhaka tuh banyak. Kata-kata durhaka tuh artinya maulah ibu bapak kita sakit hati. Nah, itu bisa lawan perbuatan kita, perkataan kita, dan tingkah laku kita. Nah, hati-hati banar tuh. Jadi kita berataan ni bisi ibu bapak, mumpung ada masih ibu bapak kita, penting banar itu. Mumpung masih ada ibu bapak, rancaki minta doakan. Nah, ada banar hari Jumat misalnya seminggu sekali kah. Nah, itu jangan sampai kada. Kalau pang ada bisi guru nang hebat misalnya, lalu ibu bapak nih kada guru nang hebat tuh ya. Nah, kada bakalan. Guru tuh bilanya guru tuh anu aja, menunjulakan aja. Bila ibu bapak mendoakan tuh masuk aja ilmu tuh nah. Nah, lihati ja orang alim, orang wali-wali itu pasti. Lihati ja orang nang sekolah tapi inya kada berhasil, menuntut ilmu sampai ke mana-mana aja tapi kada berhasil, gasan dirinya aja gin kada kawa memanfaatkan ilmunya, apalagi gasan orang lain. Itu dua macam, lawan ibu bapak atau lawan gurunya. Cari di situ kesalahannya, bukan sebab. Nah, itu sebabnya inya tadi, artinya Allah Ta'ala kada menaikkan derajatnya itu sebab inya tadi itu durhaka lawan ibu bapak. Nah, ini kita banar nih kaji bujur. Lah, kaji bujur-bujur nang ini nah. Hah? Kita kalau senang secara umum aja kalau sana, jaka kada ibu bapak kada nang kacungkungan itu. Kawin kalau gitu lah, kawin tuh ada cungkung. Nang itu nah, nah, nah. Ha, bebelanjai ibu bapak itu nah dikaji. Nah, orang banyak pengetahuan lah sini. Sahari ya, anu, sahari lah, tahu orang banyak sih, banyak terlalu orang. Bilanya besalaman dua guru, nah balik membalik lawan ibu bapak, kada. Nah, itu. Iya, betul. Atau ibu bapak misalnya bekas kepuhumaan bebau tangan sini, lalu kalian mencium. Ada marah kan kita tuh kayak gini. Jangan. Nah, amun guru maka mencium balik membalik. Nah, iya, padahal itu jaka kada ibu bapak kada ada kita. Kada ada. Jaka kada ibu bapak kada berhasil kita. Iya. Nah, itu. Nah, iya, jadi betul. Itulah keramat yang paling mulia. Nah, itu lagu Rhoma Irama juga lah. Iya. Nah, nang gitu. Sudah ada nih itu. Cuma kita lihat terkadang itu nang melupakan itu. Kada gampang kan. 70 doa wali. Saya seman saikung aja, ya 70 doa wali. Nah, itu ibu bapak kita aja mendoakan. Nah, itu. Kadeda ibu bapak tuh nang melihat anakannya mendoakan anakan nang kada bagus tuh kadeda. Berataan kadeda ibu bapak tuh pasti artinya mendoakan supaya anaknya tuh bagus. Iya. Terkadang kitanya maka ada peribahasa lah, kasih ibu sepanjang masa, kasih anak sepanjang galak. Tuh halusi bujur-bujur kenapa nang kaitu. Nah, anak nih bisa koler. Kalau ibu bapa nah, pian di muntung ni aja nah, anak kada makan nah, langsung diluak. Asal anak nah, aku sudah makan nak aja, padahal lapar parut. Nah, itu ibu bapa tuh seorang nah itu nah, asal seorang makan. Nah, itu jadi amun kita keganangan dengan itu, nah itu kada siapa bakti kita lawan ibu bapa kada apa-apa. Kada ada apa-apanya. Nah, itu makanya di Syekh Saman Al-Madani memuliakan akan ibu bapanya di sini. Nah, kemudian lagi Syekh Muhammad Saman Al-Madani ini sebab Allah Ta'ala mengangkat derajat sidin melawani akan hawa nafsunya hingga yang halal sekalipun. Kita kada perlu nang halal tuh. Nah, artinya nang haram aja jangan dimakan. Nang makruh jangan digawi, nang subhat jangan digawi. Subhat tuh artinya haram kada, halal kada. Nah, itu ngarannya subhat deh. Kada tahu asal usulnya. Asal usulnya. Dapat duit misalnya. Iya. Nah, sebagai contoh di HP. Tapi banyak lebih lah. Nah, itu deh, halalnya tuh, Bu ai, kada anu lagi, kada kawa dijamin itu. Iya. Nah, mendaftar ya pemerintah jam HP pertanyaan ya lah, tuh kada tahu duitnya dari di mana. Iya, betul. Nah, itu ada itu dah. Nah, itu benda subhat ngarannya, halal kada, haram kada. Tapi kebanyakan subhat ya haram. Nah, itu mbah tabung, subhat, subhat. Haram akhirnya. Kebanyakan. Nah, nang kaitu. Nah, itulah. Ya teh. Kebanyakan makruh jua iya jua, jadi haram jua kebanyakan. Nah, Iya, makruh makan terus, makan terus, akhirnya itu ngarannya menjadi haram. Sedikit aja. Nah, itu beda. Ya. Kita kada usah nang perlu nang kaya Syekh Saman Al-Madani artinya melawan akan hingga yang halal sekalipun sidin makan jadi ya, jangan sampai kanyang banar kaya Rasulullah juga. Kita kada usah gin makan aja kada apa-apa asal halal aja. Nah, itu bersihnya aja. Nah, itu nama halal kada apa-apa. Makan aja kada apa-apa. Nah, itu cuma pacangan makan tuh menjadi mudarat, stop lah. Mbah memakan terus, makan terus, apalagi belum puasa tuh sampai sakit parut itu mah. Kada apa-apa lagi lah, stop ya itu. Nah, kemudian lagi Syekh Muhammad Saman Al-Madani ini, beliau itu akan menyembunyikan akan amal dan ilmunya. Kemudian datang perintah Hadratus Rasul untuk menyembunyikan akan amal dan ilmunya. Lalu datanglah orang-orang kaya dan raja-raja mengambil tarekat atau amalan kepada sidin. Lalu semuanya itu memberikan hadiah berupa emas, perak, manakala sampai di tangan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, disedekahkannya kembali kepada fakir miskin hingga habis di tangannya. Nah, kalau kita kada usah gini gitu lah, karena kita ini masih ada tanggungan lagi. Seapa kemampuan kita aja. Nah, gitu. Makanya jar Imam Ghazali, tiga macam orang nang bijak tuh membagi rezeki nih. Nah, ada misalnya kita gasan kehidupannya, nah, gasan kehidupannya akan datang ini lah. Gasan akan datang, nah itu gasan tabungan. Itu tiga macam tuh. Karena tabungan nih kalau kita misalnya, nah, kada tahu pang ngaran kehidupannya kalau, nah, misalnya gaji terlambat ke gaji, ada tabungan kawa dulu. Nah, nang kaya itu. Nah, itu jadi lalu pulang gasan keagamaan kada digunakan, nggak ada acara. Nah, itu kada mengadakan acara orang bemaulidan kita sumbang, ada sekolahan membangun kita sumbang, itu adalah, nah, itu gasan keagamaan ngarannya. Jadi dibagi tiga kategorinya tuh. Nah, itu orang nang bijak. Nah, orang nang bijak tuh artinya jaka kata-katanya tuh nang kasar tuh orang nang pintar. Nah, itu kesannya tuh bijak. ربنا تقبل منا السلام وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رسول الله، اشهد وأسبغ علينا من رحمتك وأنزل من شفاعتك في الدنيا والآخرة. اللهم آتنا في مقام العزيز من غفر عدن محمد حاجة إليك. اللهم إنا نسألك أن تقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام، الحمد لله رب العالمين.